Mir wëssen, dass leider net jiddweree sech eng Photovoltaikanlag op den Daach sëtze kann, well et vläicht finanziell net funktionéiert oder awer an enger Residenz, wann d'Proprietären sech net alleguer dofir interesséieren. Wa een awer trotzdeem e Bäitrag leeschte wëll, ginn et Energiekooperativen. Mee wat ass dat elo genee? Energiekooperativen si Genossenschaften oder Gesellschaften ënner Zivilrecht, déi gemeinschaftlech déi erneierbar Energië fërderen, andeems se Anlagen, meeschtens Photovoltaikanlagen, installéieren, dës meeschtens a méi groussem Stil. Dat Ganzt natierlech mat Biergerbedeelegung. D'Kooperative profitéiere vun engem speziellen Aspeisetarif. Fir Member ze ginn, kann een eng Kooperativ aus senger Ëmgéigend kontaktéieren an eng Par oder méi Paren kafen. An dës Pare kaschte meeschtens esou ëm déi 100 Euro. Soubal ee Kooperateur bei enger Energiekooperativ ass, kann een an der Reegel och vum Gewënn oder vun anere Virdeeler vun der Kooperativ profitéieren. Fir méi Detailer an och fir ze gesinn, wou et eng Kooperativ an Ärer Géigend gëtt, fannt Dir eng Kaart vun den existente Kooperativen op eisem Site biergerpv.lu. A bei de Kooperativen, do ass et wéi a ville Saachen, the more the merrier, wat mer zu méi sinn, wat méi lëschteg ass, well Zesummenhalt ass immens wichteg, fir datt mir d'Energietransitioun gutt hikréien.